Shwma sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saf ac yn iach. Diolch yn fawr am ymuno â mi yn y fideo hwn. Wedi ychydig o ysbaid, rydyn nawr yn barhau gyda'r datblygiad o'r gwefan app, GemStoriAp. Ers y fideo olaf, dwi'n wedi ychwanegu 3 dodiad newydd yn yr rhestr beth i'w wneud, wedi defnyddio y gwefan app ychydig ar y rhyngrwyd yn fyw, ac dwi'n meddwl fe fyddai y newidiau hyn yn eithriadol yn wych ar gyfer yr app. Yn gyntaf ar llinell 4 ar y dudalen cam 3, oeddwn yn meddyliol am rhywle i fewnbynnu geriau newydd i defnyddio yn y cylchdrol rhynggyfredol. Felly, y syniad tu ôl hyn yw pan ydyn yn enghraifft dod i hyd o'r geriau newydd, pa sut bynnag, yn y dydd i nodi lawr ar y wefan yn yr app sef yn y dudalen cam 3, oherwydd fe fyddai hyn y dudalen lle mae'r defnyddwr yn treulio y mwyafrif o'i amser ar yr app hwn. Felly, i arbed y geriau newydd yn yr leol ystorfa yn y poriwr, ac i arddangos nhw ar y dudalen ar y cam 3, fel y allo y defnyddio yn ei defnyddio nhw yn y storiau sydd yn ei chreuwyd gyda'r defnyddwyr, ac wedyn anghlyn at yr ail newid ar y llinell 5, oherwydd yn yr ffail lladwythwyd mae'r teitl ar gyfer y stori yn ei cynadleithwyd oddi wrth y gyntaf brawddeg. Rydyn yn meddwl mae angen rhaid i'r gyntaf brawddeg i fod yn llai nag 80 o nodiau, i atal y teitl i fod yn eithriadol yn hir. Ac wedyn, yn trydydd ar y llinell 6 ar y cam 2, lle mae'r defnyddwr yn mewnbynnu y diffiniadau yn y Gymraeg, mae angen i derbyn y bachlythrynau yn unig. Fe daeth y syniad ar gyfer yr newid hyn oddi wrth pan oeddwn yn defnyddio y gwefan app ar fy ffôn dod. Mae'r busneswch rhithiol yn yr ffôn symudol yn hunan weithredol yn troi y gyntaf lythren yn bob un ymadrodd neu mewnbyniad i brif lythren. Felly, os rydyn ni gallu cadw y mewnbyniad yn hollol yn y fach lythrennau, fe fyddai hyn yn cadw yr arddangosiad yn y braslun yn daclus ac yn drefnus. Felly, anghlyn at y gyntaf newidiad, rydyn yn meddwl am yn gyntaf botwm newydd ar gyfer y mewnbyniad, ac yn ail, rhestr o eriau yn uchod i'r testun blwch. Felly, dyma'r botwm achub, ac os rydyn yn gallu ychwanegu y botwm ar gyfer yr geriau newydd cyn y botwm achub, fe fyddai hyn yn cadw yr arddangosiad yn daclus, ond rydyn yn gallu hefyd ei leoli rhywbryd yn y dyfodol os rydyn eisiau i wellai y arddangosiad, ond dwi'n meddwl yn tu flaen i'r botwm achub fe fyddai yn ddigon dar ar gyfer nawr. Felly, i mewn i'r ffail index.php i chwilio ar gyfer y testun achub, os rydyn yn treiddio neu entrio neu yn tredu i mewn i'r fodd gorchymyn trwy bysw ar y botwm dianc, ac wedyn y gwahanod, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn yr prif lythyren A, ac wedyn HUB, ac wedyn dodiad. A dyna fe, y lleoliad, lle mae'r botwm achub yn cael ei gydadodwyd i mewn i'r cod ar gyfer y HTML. Felly nawr, os rydyn gallu, alysgrifio fe trwy'r unwaith eto bysw ar y botwm dianc, ac wedyn y botwm y dwywaith i alysgrifio yn y VI fel hyn, ac wedyn yr botwm P yr unwaith i bastio mewn, a dyna ni. Ac nawr, os dwi'n pwyso ar y botwm y prif lythyren O i osod yr llinell gwag yn uchod fel hyn, a dyna ni. Ond ar un pryd, rydyn yn pwyso ar y prif lythyren O neu fach lythyren O i fewnbynnu llinell newydd yn adgyfeiriadedig yn uchod ac yn isod
i'r llinell cyfredol, mae'r hyn yn uniongyrchol yn dychwelyd y defnyddiwr yn ôl i'r fodd mewnbyniad. Felly, i dychwelyd yn ôl i'r fodd gorchymyn, mae angen unwaith eto i bwyso ar y botwm dianc ar y gornel y chwith brig, fel hyn. Ac nawr, rydyn gallu symud o gwmpas yn y VI trwy bwyso ar y botwm A, K i symud i fyny, J i symud i lawr, L i symud i'r dde, ac H i symud i'r chwith. Felly, os rydyn yn symud i'r llinell ar gyfer y botwm, ychwanegu gar, ac wedyn yn gyntaf i droi y destun ar ddangoswyd i ychwanegu gar fel hyn, ac wedyn i droi yr enw o'r ffythiant ar y digwyddiad o'r ceciad i ychwanegu gar hefyd fel hyn. Nawr, os rydyn yn ychydig ffel ac yn llan debri y dudalen, a dyna'r botwm newydd. Nawr, yn yr ffel JavaScript amlwg offer.js, os rydyn yn chwilio ar gyfer yr ffythiant achub ffel, trwy unwaith eto bwyso ar y botwm dianc, ac wedyn y gwahanod, ac wedyn y blind slice, ac wedyn yr enw. A dyna fe. Ac wedyn, i creu ffythiant newydd, dwi'n yn symud y cyrchwr i fyny ddau llinell fel hyn. Ac wedyn, dwi'n mewnbynnu yn yr fodd gorchymyn 3 i dynnu y thar llinell yn gynnwys y cyfredol i mewn i'r rhagodwr, ac wedyn i symud un llinell i fyny drwy bwyso ar y botwm K, ac wedyn i bwyso ar y botwm P i bastio i mewn, a dyna ni. Nawr, dwi'n yn gallu newid yr enw o'r ffythiant oddi wrth achub ffel i ychwanegu gar trwy bwyso ar y botwm W i symud un gar i'r cyferiad dde, ac wedyn y llythrennau ec a wedyn W i newid y gar cyfredol, ac wedyn i mewnbynnu yr enw newydd, achos rydyn nawr yn y fodd mewnbyniad fel hyn. Ac wedyn i dod yn ôl i'r fodd gorchymyn, unwaith eto mae angen i bwyso ar y botwm dianc. Beth dwi'n eisiau i wneud gyda'r ffythiant ychwanegu gair yw i alluogi a defnyddiwr i fewnbynnu data, ac wedyn yn ei achub nhw yn y leol y storfa yn y un fodd fel yr XSR diffiniadau, ac felly i defnyddio ffurfiadaeth sydd yn debygol, ond gyda'r gwahaniaeth lle mae'r oherwydd mae'r hyn yn ei mewnbynnwyd gyda'r defnyddiwr, mae'r hyn yn angen i fod yn ychydig yn fwy defnyddiwr gyfeillgar. Felly, anglyn at y data angenrheidiol, yn gyntaf rydyn ni'n angen y gair newydd yn Gymraeg, yn ail y diffiniad yn Gymraeg, ac yn trydydd y rhan lafariad. Felly rydyn ni'n gallu defnyddio y dwbl y bychnod fel yr gwahanol ar gyfer y data, oherwydd mae'r arwythnod y bychnod yn arferol yn fwy cyffaladwy na'r arwythnod blind slice. Nawr, yn y ffythiant ychwanegu gar, dyma'r y cod newydd. Yn gyntaf ar y llinell 37, rydyn ni'n yn datganu yr amwolyn al atalog, ac wedyn yn rhodi y gar atalog yno fe, ac wedyn mae gyda ni y doleniad trafod sydd yn fythol gyda'r gwerth 1 sydd yn cynrychioli y gwerth gwir i hyfforddi y doleniad i parhau yn bythol. Wedyn, rydyn ni'n creu yr ymwelion dulliad a TMP1A i derbyn yr allbyniad oddi wrth y cymell atalog. Ychwanegwch y gar yn y ffurfiadaeth canlynol yn defnyddio y dwbl y bychnod fel y maes wahanol. Nodwch y rhan lafariad i fod yn un o'r rhain, ac wedyn y talfariadau Saesnig ar gyfer y rhan lafariadau, ac wedyn yr enghraifft o'r ffurfiadaeth o'r mewnbyniad disgwyliedig oddi wrth y defnyddiwr, ac wedyn rydyn yn defnyddio y rhywbeth fodd hollti i hollti mewnbyniad oddi wrth y defnyddiwr ar y
doi arthnod, y dwbl y bychnod, ac wedyn rydyn ni'n yn prawfholi ai ydy'r y trydydd colofn yn y mewnbyniad yn bodoli neu yn ei diffinio. Os ydy, sef os ydy'r trydydd maes ddim yn cyfartalu i undiffinwyd, wedyn i torri allan o'r doleniad trafod, ond os ydy'r y fath o'r trydydd maes yn cyfartalu i undiffinwyd, i rhoddi y gwerth blenadaf atalog i mewn i'r anwolyn atalog ac wedyn i barhau gyda'r cymell ar gyfer y mewnbyniad oddi wrth yr defnyddwr. Felly os rydyn ni'n yn archif y ffeil ac wedyn yn dychwelyd i'r porwr ac wedyn i llawn dateblu trwy pwso ar y botwm rheoli gyda'r F5 ac wedyn i alfaintoli yr faintolaethau yn ychydig fel hyn ac wedyn i clicio ar y botwm ychwanegar. Nawr mae y neges yn hysbysu mae'r ffurfiadaeth o'r mewnbyniad yn angen i fod yn yr tri meisydd gwahanwyd gyda'r y dwbl y bychnod. Felly os rydyn ni yn mewnbynnu rhywbeth fel hyn gyda'r unig y doi meisydd ac wedyn i pwyso ar y botwm iawn, nawr mae'r neges yn dweud blenidaf atalog ychwanegwch y gair yn ffurfiadaeth canlynol. Felly mae'r hyn yn angen i fod yn y tri maes fel hyn. Fan yma mae gyda ni y doddiad ar gyfer y gair cysyniad gyda'r y diffiniad beth crewyd yn y meddwl ac gyda'r y rhan llafariad NM sydd y tylfariad yn y Saesneg ac wedyn os rydyn ni'n yn clicio ar y botwm iawn a dyna fe. Mae'n derbyn yr mewnbyniad ac rydyn ni'n torri allan o'r doleniad trafod. Wedyn y cam nesaf yw i adolygu y llunen data i fewnbynnu fe i'r localStorage yn yr un ffordd fel yr XSA diffiniadau. Fel hyn. Fan yma mae gyda ni yr ail-rodadau o'r tri meisydd yn yr dillad ATMP1A i mewn i'w cydrannau at gyfeiriadedig, ond gyda'r rhywbeth fodd i drasio y llunen yno fe. Dwi'n gwybod does dim y rhywbeth fodd trasio yn bodoli, ond mae hwn yn eithriadol yn defnyddiol, achos yn rhaglenni rydyn ni'n yn eithriadol yn aml yn angen i olchi y data os enghraifft mae'r defnyddiwr yn mewnbynnu gofod o wacleoedd tu flaen neu tu ôl i'r mewnbyniad. Felly mae angen i ni i greu y rhagfath neu cynfath neu cynnarfath ar gyfer y rhywbeth fodd trasio fel hyn. Yn gyntaf, mae angen i creu y rhagfath ar gyfer y rhywbeth fodd yn yr gwrrych llunen ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r cydstrwythuriad hwn, sef os nac ydy y gwrrych llunen yn cynnwys y rhywbeth fodd trasio yn ei rhagfath neu cynnarfath. Wedyn, i creu y rhywbeth fodd neu y priodoledd yn y rhagfath neu cynnarfath o'r gwrrych llunen ac wedyn i mewn yn y rhywbeth fodd rydyn ni'n angen i osod ffwythiant ac wedyn i mewn yn y ffwythiant rydyn ni'n angen i creu yr amwolyn i cynnwys y patrwm mynegiad rheolaidd ar gyfer yr swyddogaeth o'r trasiad, sef i chwilio am y patrwm o'r fan yma mae'r o/s yn cynrychioli yr arwythnod gwagle ac wedyn mae'r o/y gydag FEFF yn cynrychioli y nodwr ar gyfer y trefn o'r byte achos mae'r hyn yn ei defnyddiwyd i adweddicau pa fath o ffurfiadaeth ydy'r destun, enghraifft ai ydy e yn UTF-8 neu UTF-1/15 neu UTF-32 hyd yn oed, achos os rydyn ni eisiau i odynnu y gwagleoedd allan o'r llunen ar y ochr 10 neu 8, mae angen i odynnu mas yr arwythnod hwn hefyd, ac wedyn
gyda'r o-slice X. Ac wedyn y nodiau A dy ddim, mae'r hyn yn cynrychioli yr arwythnod gwaglau sydd ddim yn torri, sydd fath arall o gwaglau hefyd, ac mae'r acen crom yma yn cynrychioli y dechreuad o'r llunen, ac mae'r arwythnod pibell yma yn cynrychioli yr amresymig neu, ac wedyn mae'r arwythnod doler yma yn cynrychioli y derfyniad o'r llunen. Felly mae'r patrwm mynegiad rheolaidd hwn yn dweud os ydy'r yn un neu fwy o nodiau hyn yn uniongyrchol ar ôl yr safle ar y dechreuad o'r llunen, neu yn uniongyrchol cyn y derfyniad o'r llunen, a dyma'r patrwm wedyn yn y rhoddiad o'r ffwythiant imiwn i'r rhagfath neu cynnyrfath ar gyfer yr gwrthrych llunen i alysod unrhyw gydgymariad gyda'r patrwm hwn gyda'r gwagder. Yn ger eraill, i dynnu mas unrhyw gwaglau ar y dau ochr o'r testyn yn y llunen. Wedyn, i brawfholi fel y fo hyn yn gweithio, rydyn ni'n gallu mewn ysod effrawad i allbynnu y meysydd yn yr dillad ar ôl y gweithredadau hyn, fel hyn. Fan yma ar y llinell 47, rydyn ni'n allbynnu y 3 hydrannau o'r dillad wedi ei gwahanu gyda'r arwythnod pibell. Felly os rydyn nawr yn achub y ffeil ac yn llawn dateblu y dudalen, ac wedyn yn clicio ar y botwm ychwanegu gair, ac yn sydd ymlaen, rydyn ni'n gallu gwybod mae'r gwall wedi digwydd. Felly os rydyn ni'n clicio ar y tab ar gyfer y rheoli fwrdd, a dyma'r neges gwall, tocyn annisgwyledig, y gorwahanod ar y llinell 56 o'r amryw rhyw offer.js, ar yr ail arwythnod lleoliad, a dyma'r gorwahanod ar yr ail arwythnod lleoliad ar y llinell 56. Felly os rydyn nawr yn ei odynnu fel hyn, ac wedyn i achub y ffeil unwaith eto, ac wedyn i llawn dateblu, ac wedyn i clicio ar y botwm ychwanegu gair unwaith eto. Nawr, os rydyn yn mewnbynnu rhywbeth fel gwaglau, rhywbeth, gwaglau, dwbl y bychnod, gwaglau, rhywbeth, dwbl y bychnod, gwaglau, ac wedyn rhywbeth, ac wedyn gwaglau unwaith eto, ac wedyn ar y botwm iawn. A dyma'r neges gwall a TMP1A yn diffynwyd. Felly mae'r hyn yn digwydd oherwydd yn ytrach na defnyddio yr alwydd air VAR neu amrywolyn, rydyn nawr yn defnyddio yr allwydd air LET neu i rhoddi yr rhoddiolyn. Felly, oherwydd rydyn ni'n wedi datganu yr amrywolyn hyn imiwn yn y ymrediad o'r dolyniad, mae'r bodolaeth o'r amrywolyn hwn yn barhau yn unig imiwn yn yr dolyniad. Felly i datrys hyn, mae angen i datganu ac hefyd i gychwyneddio yr amrywolyn hwn allan o'r dolyniad fel hyn. Nawr, dwi'n wedi godynnu yr allwydd air rhoddi neu LET allan o'r dolyniad, ac dwi'n wedi datganu yr amrywolyn ar gyfer TMP1A i'r fath dillad. Felly mae'r amrediad ar gyfer yr dillad hwn yn nawr yn y ffwythiant i gyd yn ytrach nac yn unig imiwn yn y dolyniad. Felly os rydyn ni'n llawn dateblu y dudalen, ac wedyn unwaith eto clicio ar y botwm ychwanegu gair, ac wedyn i mewnbynnu gwaglau, rhywbeth, ac wedyn gwaglau, ac wedyn dwbl y bychnod, ac wedyn rhywbeth, wedyn gwaglau, wedyn dwbl y bychnod, wedyn rhywbeth, wedyn gwaglau unwaith eto, ac wedyn clicio ar y botwm iawn. A dyna ni, does dim unrhyw gwaglau rhwng y bibellau a'r lluniau sydd yn arwyddocau mae'r rhywbeth ffordd trasio yn y gwrthrych
llinyn yn gweithio yn llwyddiannus. Felly y cam nesaf yw I greu dodiad yn yr lew ystorfa yn debyg I XSA diffiniadau, fel hyn. Nawr ar llinell 48, rydyn ni'n defnyddio y gwrthrych lew ystorfa ac hefyd y rhywbeth I osodi y dodiad I mewn i'r dodiad XSA ychwanegiadau, ond y peth sydd yn ei ysodwyd ydy'r beth bynnag sydd yn gyfredol I mewn yn y dodiad XSA ychwanegiadau yn y lew ystorfa, ac hefyd os ydy'r dodiad hwn yn nôl neu gwag, neu ddim yn bodoli, I alasod y llinyn nôl gyda'r gwagder, ac wedyn I olchi y cymwysiad trwy'r defnyddio yr rhywbeth trasio I odynnu unrhyw gwaglau ar yr ddau ochr o'r llinyn, ac wedyn I atodi y triphlyg tanillellu fel yr gwahanol rhwng y cydrannau yn y dodiad, ac wedyn I atodi y meysydd ar gyfer yr gar newydd ac hefyd y diffiniad ac hefyd ei rhanlafariad gwahanwyd gyda'r blaen slais. Nawr, yn ôl ar y poriwr, os rydyn yn llant a debri gyda'r pwyso lawr y botwm rheoli gyda'r botwm F5 ac wedyn I pwyso ar yr botwm ychwanegu gair ac wedyn I fynbennu rhywbeth lol ar gyfer yr datblygiad yn unig fel hyn ac wedyn hyn ac wedyn I clicio ar y botwm iawn a dyna'r XSA ychwanegiadau. Felly os rydyn yn ar y drodd hyn fel hyn a dyma'r ail cydran hefyd. Felly y cam nesaf yw I arddangos y data yn yr XSA ychwanegiadau yn y ffurfryddaeth sydd yn defnyddio cyfalgar a'n uchod i'r destun blwch ac wedyn pan mae'r defnyddiwr yn mewnbynnu unrhyw gar oddi wrth y rhestr hwn I dynnu fe mas oddi wrth yr rhestr ac hefyd oddi wrth y data XSA ychwanegiadau. Fel hyn. Ar y llinell 15, rydyn ni'n datganu ac yn cychwyneddu yr amwylyn I cynnwys y cod HTML ar gyfer y rhestr o eriau, sef I rhoddi yr L ychwanegiadau I gyfartalu I gwagder, ac wedyn rydyn ni'n hefyd yn datganu yr dylliad a ychwanegiadau sydd yr dodiad I mewn yn yr lew ystorfa ar gyfer XSA ychwanegiadau wedi ei holltwyd ar yr archnodau y triphlyg tanillell, ac wedyn rydyn ni'n dolenni trwy'r pob un rhes yn yr dylliad hwn yn pob un doleniad rydyn ni'n alphabeadu y llinell o wybodaeth ynglyn at y gair trwy defnyddio y tagau HTML, enghraifft rydyn ni'n defnyddio tag beth gar I uwch o leo y gar berthnasol, ac yn olaf allan o'r doleniad rydyn ni'n effro y llinyn canlyniadol. Nawr, os rydyn yn ychydig fel, ac wedyn yn ôl yn y poriwr I llant a debrid gyda'r botwm rheoli gyda'r botwm F5 ac wedyn os rydyn nawr yn clicio ar y botwm ychwanegu gair ac wedyn mewnbynnu unrhyw beth a dyna'r effrywad o'r amwylyn llinyn canlyniadol ac felly os rydyn nawr yn dewis yr botwm iawn ac wedyn unwaith eto mewnbynnu rhywbeth arall ac wedyn ar y botwm iawn a dyna'r nawr yr ail gar wedi ei gydadodi i'r rhestr. Felly y cam nesaf yw I greu yr ardal ar yr dudalen I arddangos y rhestr o eriau ychwanegwyd. Felly os rydyn yn chwilio ar gyfer yr llinyn achub a dyna fe a dyma'r llinell ar gyfer yr botwm achub ac fan yma ar llinell 199 dyma'r cod ar gyfer yr cyflwr sydd ar y pwynt yn dweud achubwyd
32 me ar gyfer Mehefin, dydym 1, 11 dydym 5, ac yn isod ar y llinell 201, dyma'r cod ar gyfer yr testyn flwch. Felly os rydyn gallu mewn ysod yr cod ar gyfer yr ardal ar gyfer y rhestr o geriau ychwanegwyd fan yma fel hyn. Nawr, ar y llinell 201, dyma'r cod ar gyfer yr ardal ar gyfer y rhestr o geriau ychwanegwyd. Mae'r hunaniaeth ar gyfer hwn, difi ychwanegiadau, ac hefyd, dyn wedi llenwi y gymwysiad i mewn i'r rhaniad hwn gyda'r data prawfholiad, lol neu fwlbri. Felly nawr os rydyn yn llawn debri y dudalen, a dyna fe, dyma'r ardal ar gyfer yr rhestr o eriau ychwanegwyd. Nawr rydyn ni'n gallu o dynnu y destun lol neu fwlbri, ac dwi'n yn gallu gwneud hyn trwy bwyso ar y botwm dianc i dreiddio neu entrio neu yn tredu i mewn i'r fodd gorchymyn ac wedyn i mewnbynnu y lethrau fach DU, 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 DU ac yn y blaen i odynnu geriau fwlbri neu lol. Nawr, dwi'n gallu achub y ffeil dychwelyd i'r ymwelwyr offer.js ac wedyn fan yma ar y llinell 59, dwi'n gallu yn gyntaf gerchu a gwrchych ar gyfer yr ardal yr rhestr ar gyfer yr geriau ychwanegwyd drwy'r galw ar y chlwybred fod gerchu elfen drwy'r hunaniaeth fel hyn, ac mae'r hunaniaeth yn difi ychwanegiadau, ac wedyn dwi'n yn gallu rhoddi yr gymwysiad o'r ymwelyn L ychwanegiadau i mewn i'r priodoledd HTML mewnol o'r gwrchych yma fel hyn. Nawr, os dwi'n yn achub y ffeil fel hyn, ac wedyn mae angen i llawn debri trwy bwyso ar y botwm rheoli gyda F5 fel hyn, ac wedyn clicio ar ychwanegu gair, ac wedyn mewnbynnu rhywbeth fel hyn. A dyna ni. Dyna'r rhestr o'r geriau ychwanegwyd yn ei arddangoswyd yn ei ardal arbennig uwchben y destun blwch. Nawr, y cam nesaf yw i odynnu mas y dodiad neu llinell ar gyfer yr gar pan mae'r defnyddio yn ei defnyddio yn y destun blwch. Ar gyfer hyn, dwi'n meddwl mae'n angenrheidiol i foddolinoli y rhanbarth tuag at y diwedd o'r ffwthiant ychwanegu gair, sef y nilellau oddi wrth 50 i 59, achos fe byddai y swyddogaeth hon yn ei defnyddio nid yn unig pan mae'r defnyddiwr yn clicio ar yr botwm ychwanegu gair, ond hefyd pan mae'r app yn synhwyro mae'r defnyddiwr wedi defnyddio y gair, ac wedyn angen i odynnu y gair mas oddi wrth y rhestr yn hynny'n weithredol. Felly, i troi y rhanbarth hwn yn foddolinwyd, dwi'n yn gallu gosod fe yn rhyw ffwthiant ac wedyn i galw ar y ffwthiant tuag at y diwedd o'r ffwthiant presennol, sef ychwanegu gair fel hyn. A dyma'r ffwthiant newydd sydd yn galw diweddaru ychwanegiadau, ac os rydyn yn edrych yn ychydig yn uchod, dyna'r diweddiad o'r ffwthiant ychwanegu gair, ac yn uchod mae'r ffwthiant yn galw ar yr ffwthiant diweddaru ychwanegiadau, ac yn uchod rydyn yn gosodi y dodiad i mewn i'r leol ystorfa XSA ychwanegiadau. Y mewnbyniad newydd dodwyd gyda'r defnyddiwr. Felly, os rydyn nawr yn achub y ffeil, ac wedyn yn llawn debri a dudalen unwaith eto, a wedyn i clicio ar y botwm, a wedyn i mewnbynnu rhywbeth fel hyn, a dyna ni, mae'r gair newydd nawr yn arddangos ar yr ardal ar gyfer y rhestr ar gyfer y geriau ychwanegwyd fel y chweched doddiad yn y rhestr. Nawr, y cam nesaf yw i synhwyro pan mae'r defnyddiwr yn mewnbynnu neu defnyddio unrhyw gair oddi wrth y rhestr yn uchod, ac wedyn
i dynnu mas yr gwybodaeth ynglyn at yr gair oddi wrth y rhestr, ac wedyn i cadw fe rhywle yn y leol ystorfa, fel pan y fyddo y defnyddiwr yn clicio ar y botwm llawrwytho i achub neu llawrwytho y stori ar y diwedd, y mae'r ffail llawrwythwyd yn cynnwys hefyd y gerfa ar gyfer yr geiriau oddi wrth yr rhestr ar gyfer yr geiriau ychwanegwyd. Felly, ar gyfer hyn, dyma'r ffythiant yn y ffail aml rhyw offer.js sydd yn rhedeg pob 10 eiliad, ac yna fe mae gyda ni y ddau ffythiant, gwerio geiriau ac hefyd achub ffeil, ac mae'r gyntaf gwerio geiriau yn gwerio os ydy'r unrhyw gair yn y rhestr yn isod y testyn blwch yn bodoli yn y stori, os ydy i dynnu mas y llinell oddi wrth y rhestr, ac mae'r achub ffeil yn achub yr stori i mewn i'r leol ystyrfa. Felly os ydyn eisiau i dynnu mas y gwybodaeth ynglyn at y gair yn y rhestr yn uchod i'r testyn blwch, pan mae y defnyddwr wedi ei defnyddio fe i mewn yn y testyn blwch, rydyn ni'n gallu creu ffythiant arall yn debyg i gwirio geiriau, ac rydyn ni'n gallu rhoi yr enw gwirio ychwanegiadau fel hyn. Nawr, os rydyn ni'n gallu chwilio ar gyfer yr daganiad o'r gwirio geiriau, rydyn ni'n gallu gosodi y daganiad ar gyfer yr gwirio ychwanegiadau yn y uchod, fel hyn. Dyna fe. Ac nawr, rydyn ni'n gallu alysod y geiriau yn yr enw gyda'r ychwanegiadau. Nawr, beth sy'n digwydd yw, dwi'n yn creu yr amwylyn dulliad AOBJ sydd yn derbyn yr allblyniad oddi wrth yr leol ystorfa gyda allwedd XSA ychwanegiadau. Mae'r cymwysiad neu llinyn hwn yn cael ei hollti gyda'r tryfflyg tannislech fel yr gwahanol rhwng y cydrannau, ac fan yma rydyn ni wedi mewn ysod hefyd y ffythiant i alysod os enghraifft y leol ystorfa ei fod yn nôl sydd yn digwydd pan nid yw y dodiad wedi ei creu yn y leol ystorfa, wedyn i alysod yn nôl gyda'r gwagder. Wedyn, rydyn ni'n dolenni trwy'r pob un cydran yn y dulliad. Enghraifft, dyma'r dodiad XSA ychwanegiadau yn y leol ystorfa, fel da chi'n gweld ar y panel ar y ochr chwith. Os rydyn ni'n edrych dan y leol ystorfa, dyma'r hanfodranc ar gyfer yr wefan dev.gerfa.com. Felly, yn y doleniad, rydyn ni'n dolenni trwy'r pob un cydran, ac mae pob un cydran yn cynnwys tar o'r rhanbethau, gwahanwyd gyda'r archnod blaen slaes. Felly, rydyn ni'n gallu gwirio hyn trwy defnyddio y gorrych yr rhwylifordd i gofnodi neu gofrestru mas yn y tab rhwylifordd y cymwysiad o bob un res fel hyn. Felly, os rydyn nawr yn achub y ffail, ac wedyn yn llawn dateblu y dudalen, ac wedyn i clicio ar y tab rhwylifordd, ac wedyn i achos y 10 eiliad, nawr mae gyda ni y neges gwall sydd ar y linell 122 ynglyn at yr gwirio ychwanegiadau ddim diffiniwyd. Felly mae'r hyn yn amlwg gwall yn y sillafiad. Felly os rydyn yn mynd at yr linell 122, a dyna fe, mae'n angen i ni i ychwanegu y lythren A fan yna, ac wedyn i achub y ffel, ac wedyn i llawn dateblu, ac wedyn i achos 10 eiliad erach. Nawr mae gyda ni neges gwall arall ar y llinell 90. Mae'r egg yn undiffinwyd. A dyma'r neges gwall fan yma yn y ffythiant i alysod gyda'r mynegiad rhywlaidd. Mae gystrawen yn hollol anghywir. Os ydyn eisiau i alysod rhywbeth, mae angen i defnyddio yr un blaen slaes ar y diwedd o'r patrwm, fel hyn. Ac wedyn,
ar ôl yr fachlithren X yn cynrychioli I alysod yn hollfridol yn y llinyn, mae angen I osod yr atalnod ac wedyn y patrwm I alysod gyda fe fel hyn, sef yn gwacter. Felly os ydyn nawr yn achub y ffel ac unwaith eto yn llawn datblygu, ac wedyn aros y deg eiliad, nawr ar y allbyniad yn y tab rholi ffordd, mae gyda ni yr allbyniad oddi wrth yr ffwthiant gwirio geriau. Felly os ydym mynd yn ôl i'r gwirio geriau ar y llinell 98 ac wedyn I sylwebu mas yr allbyniadau hyn, enghraifft ar y llinell 99 ac hefyd ar y llinell 106 fan yma, ac wedyn achub y ffel unwaith eto, ac wedyn yn llawn datblygu unwaith eto, ac wedyn I achros y deg eiliad. A dyna ni. Nawr, yn ôl yn y ffythiant gwirio ychwanegiadau, dwi'n wedi creu y wasodolyn LTXT OBJ I derbyn y gymwysiad o'r testyn blwch sydd gyda fe y hunaniaeth TXT stori, ac wedyn dwi'n yn cychwyneddio yr amwolyn I cynnwys y cymwysiad cylunaniedig ar gyfer y XSR ychwanegiadau. Felly yn y doleniad, lle rydyn ni'n yn dolenni trwy pob unrhydd yn yr rhestr o eriau ychwanegwyd, yn gyntaf os ydy'r rhes presennol yn gwag, wedyn I neidio i'r dechreuad o doleniad nesaf, os nag ydy, wedyn I hollti yr rhes presennol ar yr arwyddod blaen slais, ac wedyn I roddi yr allbyniad I mewn i'r rhoddiolyn newydd a TMP1A, ac wedyn I creu y patrwm ar gyfer yr mynegiad rheolaidd ar gyfer yr cyntaf cydran yn y rhes gyda'r patrwm blaen slais B ar y ddau ochr, ac mae'r patrwm blaen slais fachlithren B yn cynrychioli unrhyw arthnod sydd ddim yn llithren yn y egwyddor, ac mae'r fachlithren I fan yma yn cynrychioli y diwysiad I anwyboddu yr ymgaeadaeth o'r lythren, sef ai ydy yn brif neu fach lythren, ac wedyn os ydy'r patrwm mynegiad rheolaidd yn cydgymaru gyda unrhyw le yn yr destun blwch I wneud ddim o gwbl, ond os nid yn cydgymaru, wedyn I cydydodi y rhes presennol I mewn i'r llinyn ar gyfer yr XSR ychwanegiadau cylunadiedig, ac wedyn I allbynnu hyn ar y tab y rheoli ffordd. Felly os ydym nawr yn achub y ffel, ac wedyn yn llawn datblygu y dudalen, ac yn aros y deg eiliad, a dyma'r llinyn allbynwyd oddi wrth yr ffwthiant gwirio ychwanegiadau. Felly, fan yma, sef asdad, dyma'r un o'r geriau. Felly os ydym nawr yn mewnbynnu y gar a stad I mewn yn y testyn blwch, fe dylai hyn yn diflannu. Ac y mae'n neu. Felly os ydym yn gwneud yr un peth gyda'r egg FF, egg H, fel hyn, felly mae'r hyn yn diflannu hefyd. Felly mae'r swyddogaeth hon yn dangos I gweithio yn llwyddannus, ac nawr rydym yn gallu rhoddi y data I mewn i'r dodiad ar gyfer XSR ychwanegiadau I mewn yn delio y storfa fel hyn. A dyma fe ar y llinell 102, ac yn ysod rydym gallu galw ar y ffwthiant I diweddaru y rhestr o eriau uwchben y destun blwch trwy galw ar y ffwthiant diweddaru ychwanegiadau hefyd. Felly os ydym nawr yn achub y ffel ac wedyn yn llawn datblygu y dudalen fel hyn, ac wedyn achos y deg eiliad. A dyna ni. Ond, beth sy'n debygol nawr yw pan ydym yn mewnbynnu
rhyw gar yn y testyn fflwch oddi wrth rhestra yn uchod, mae angen i ni I gadw y gwybodaeth o'r hyn oherwydd pan ydyn ni'n clicio ar y llawrwitho, mae angen i ni I gasglu y geri defnyddio oddi wrth y rhestra yn uchod I mewn yn y gerfar ar gyfer yr ffeil llawrwythwyd. Felly, dyma'r ffwythiant sef gwirio ychwanegydau, lle rydyn yn dolenni trwy'r bwb un res, neu data yn yr XSA ychwanegydau, ac wedyn ar y llinell 97, dyma y lle ydyn ni'n parholi ar gyfer y bodolaeth o'r defnyddiad o'r gair yn y testyn fflwch. Os mae'n bodoli, ydyn ni'n tynnu mas y gair oddi wrth y rhestr yn uchod, felly os ydyn ni'n angen I casglu y gwybodaeth ar gyfer y defnyddiad o'r gair, mae angen I ni I defnyddio dodiad arall yn yr leol y storfa. Fel hyn, nawr ar y llinell 91, dwi'n wedi creu yr anwolyn newydd sef L ychwanegydau 2 sydd yn derbyn y dodiad oddi wrth leol y storfa gyda'r allwedd XSA ychwanegydau 2 ac os nad ydy y dodiad hwn eto yn bodoli yn y leol y storfa I alysod y gwerth nôl gyda'r gwacter ac wedyn ar y llinell 98 pan rydyn ni'n parholi ar gyfer y bodolaeth o'r gair cyfredol yn y dolyniad oddi wrth y geriau yn y rhestr yn uchod neu uwchben y testyn fflwch. Os ydy y gair yn bodoli, wedyn I cydododi y rhes neu llinell o wybodaeth I mewn i'r amniwolyn L ychwanegydau 2 ac wedyn allan o'r dolyniad I osodi y dodiad ar gyfer XSA ychwanegydau 2 I fod yr un gwerth fel yr amniwolyn L ychwanegydau 2 ac wedyn I ddiweddaru y rhestr uwchben y testyn fflwch. Felly os rydyn nawr yn achub y ffeil ac wedyn yn llawn datblygu y dudalen ac wedyn aros y deg eiliad. Ac nawr os dwi'n clicio ar y tab ar gyfer y cymwysiad ac wedyn os ydw i'n mewnbynnu y gair oddi wrth yr rhestr uwchben y testyn fflwch fel enghraifft as does. Ac nawr mae'r llinell gwybodaeth ar gyfer as does yn bodoli yn yr XSA ychwanegydau 2 ac hefyd yn y cyfamser maen nhw wedi ei thenwyd mas oddi wrth yr rhestr uwchben y testyn fflwch. Ac unwaith eto, os dwi'n mewnbynnu gair arall, wel DFK HK ac nawr mae'r gair hwn yn bodoli yn yr XSA ychwanegydau 2 ond yn y rhestr yn uchod y testyn fflwch mae'r gair hwn nawr wedi diflannu hefyd. Ond nawr, beth sy'n digwydd os dwi'n nawr yn godynnu yr gair oddi wrth y testyn fflwch? Wel, tawn ni'n gweld. Ond nawr mae'r gair DFK yn diffygio yn y testyn fflwch ac hefyd mae'n diffygio yn y rhestr o eriau uwchben y testyn fflwch ond mae'n dal yn bodoli yn yr leol y storfa XSA ychwanegydau 2. Felly y cam nesaf yw ar gyfer yr geriau yn yr XSA ychwanegydau 2 pan rydyn nhw yn diffygio oddi wrth y rhestr uwchben y testyn fflwch ac hefyd yn diffygio yn y testyn fflwch eu hunain, mae angen y llinell o gwybodaeth ynglyn at y gair yn dychwelyd oddi wrth yr XSA ychwanegydau 2 i'r XSA ychwanegydau. Felly ar gyfer hyn, dwi'n dyfalu ar gyfer y datrysiad cyn rydyn yn arbed y gwerthoedd I mewn i'r leol y storfa ar gyfer yr XSA ychwanegydau ac ychwanegydau 2. Mae angen dolyniad arall ar gyfer yr data yn yr anwolyn L ychwanegydau 2 I brafholi ai ydy unrhyw un o'r geriau yn yr anwolyn hwn yn bodoli yn y testyn fflwch. Os ydy, wedyn I odynnu fe oddi wrth yr L ychwanegydau 2 ac I cydododi fe I mewn yn yr L data ar gyfer y XSA
ychwanegau fel hyn. Nawr, ar y llinell 105, rydyn ni'n rhodi yr archbyniad o'r llinyn ychwanegau 2 holtyd ar yr arwythnodiau a triphlyg tanilliall i mewn i'r dillad A o BJ, ac wedyn rydyn ni'n alusod yr ychwanegau 2 i fod yn gwagder, ac wedyn rydyn ni'n dolenni trwy'r bwb un res yn yr A o BJ, ac wedyn os ydy'r gair yn ei defnyddiwyd yn y testyn blwch, rydyn ni'n cydydodi y llinell gwybodaeth ar gyfer y gair hwn i mewn i'r ychwanegau 2, ond os nag ydy, rydyn ni'n cydydodi y llinell o wybodaeth i mewn i'r data, ac wedyn mae'r data yn cael ei ysgrifenwyd i'r XSA ychwanegau 2 yn y leol ystorfa, ac mae'r ychwanegau 2 yn cael ei ysgrifenwyd i'r XSA ychwanegau 2 hefyd. Fel y fyddo, y geriau sydd yn bodoli yn yr XSA ychwanegau 2 ond ddim yn bodoli yn y rhestr uwchben y testyn blwch, nag eto chwaith yn y testyn blwch eich hunain, yn cael ei symud oddi wrth yr XSA ychwanegau 2 i'r XSA ychwanegau 2 fel yr arddangosio fe yn y rhestr uwchben y testyn blwch. Wel, os rydyn ni'n nawr yn ychyp y ffeil, ac wedyn yn llawn dadlebru y dudalen, beth sy'n digwydd? Nawr, wedi deg eiliad, mae'r gair dfk wedi diflannu oddi wrth yr ychwanegau 2, ac yn y cyfamser mae'r naw yn arddangos yn rhestr uwchben y testyn blwch. Nawr, os rydyn yn dileu neu odynnu y gair as does oddi wrth y testyn blwch, beth sy'n digwydd? Nawr, mae'r gair as does wedi ei odynnu oddi wrth yr ychwanegau 2, ac nawr mae'n arddangos ar y rhestr uwchben y testyn blwch. Nawr, beth sy'n digwydd os rydyn yn fewnbynnu y gair dfk i mewn yn y testyn blwch? Cawn ni'n gweld. Nawr mae'r gair dfk wedi diflannu oddi wrth y rhestr uwchben y testyn blwch, ac nawr mae'n hefyd yn bodoli yn yr XSA ychwanegau 2. A beth am gair arall, fel enghraifft yr as does? Wel, cawn ni'n gweld. A dyna fe, ac mae'r gair as does wedi diflannu oddi wrth y rhestr hefyd. Nawr, beth sy'n digwydd os rydyn ni'n clicio ar y botwm llawrytho? A dyma'r gerfa, ond ynglyn at y geriau dfk a'r asdas, mae'r rhain yn diffygio y dodiadau yn y gerfa, felly dyma'r cam nesaf. Dyma'r ffythiant, sef y trecni gerfa, sydd yn cydgymaru y geriau yn y testyn gyda'r geriau yn y gerfa, ac mae'r hyn sydd yn rhodi yr rhifau cyfeiriadedig yn y testyn ar gyfer y stori ac hefyd yn y gerfa. A dyma'r doleniad lle mae hwn yn digwydd, sef mae'r ffythiant yn dolenni trwy'r bwb un gair yn yr XSA diffiniadau, ac wedyn yn adeiladu y cod HTML trwy'r cydydodi ato fe yn yr anwolyn gerfa, sydd yn cynnwys y cod HTML ar gyfer y adran y gerfa. Ar gyfer yr XSA ychwanegau 2, dwi'n dyfalu, mae angen i ni i wneud yr un doleniad, ond yn ytrach na defnyddio y data yn yr XSA diffiniadau, i defnyddio y data yn yr XSA ychwanegau 2. Fel hyn. A dyma'r anwolyn i cynnwys y dat oddi wrth y XSA
ac yn ei 2 sydd yn gwastadolyn. Mae'r hyn yn derbyn yr allbeniad oddi wrth y leo ystorfa. Os mae'r leo ystorfa ar gyfer yr allwedd XSA ac yn ei 2 yn wag neu ddim yn bodoli, mae'r hyn yn alysod y gwerth nôl gyda'r gwagder, ac wedyn mae'r llunen hwn yn cael ei holltwyd ar yr tryfflig tanlislellu, ac mae'r dillad yn cael ei roddi i mewn i'r anwolyn ATMP1A, ac wedyn dyma'r doleniad ar gyfer yr ATMP1A. I mewn yn bwb un doleniad neu cres yn yr XSA ac yn ei 2, mae'r ffythiant yn ychwanegu y rhif mynegiau y cres cyfredol i'r gwerth yn y cres olaf oddi wrth y doleniad cyneraf yn uniongyrchol o'r blaen, sef y doleniad ar gyfer yr XSA diffiniadau, ac wedyn mae'n atodi y rhif cyferiad hwn i'r geriau yn y testyn yn y stori ac hefyd yn y adran yn y gerfa. Ac hefyd, fy'n angen i rhybwll pan mae'r defnyddiwr yn clicio ar y botwm llawrithio ffeil, gosodais i hefyd y galwad ar y ffwythiad rhedeg pob tro i alw ar y ffwythiannau hyn, sef gwirio acwnegadau, gwirio geriau ac achub ffeil yr un tro olaf cyn y llawrithiad o'r ffeil. Felly, os ydych nawr yn achub y ffeil fel hyn, ac wedyn yn llawn datblygiad dudalen fel hyn, ac wedyn aros y 10 eiliad ar gyfer yr rhedeg pob tro, ac wedyn i clicio ar y botwm llawrithio. A dyma'r ffeil llawrithwyd. Felly yn ôl ar yr tudalen cam 3, yn y rhestr uwchben y testyn lwch, mae gyda ni y gair KFD sydd yn y rhanlefariad ymadrodd, ac hefyd y gair JKEG sydd yn y rhanlefariad enw gwraidd. Felly, os ydych nawr yn mewnbynnu i mewn i'r testyn lwch y geriau hyn fel hyn, ac wedyn i clicio ar y botwm i llawrithio fel hyn, a dyma'r allbeniad ynglyn at y gair KFD. Mae gyda fe y rhif cyferiad 22 sydd yn arddangos yn y gerfa fel y rhanlefariad ymadrodd, ac ar glyn at y gair JKEG mae gyda fe y rhif cyferiad 23 sydd yn y gerfa y rhanlefariad enw gwraidd. Felly, yn ôl yn y rhestr beth yw'n wneud, yn y doddiad ar y llinell 4, cam 3, rhywle i fewnbynnu geriau newydd i defnyddio yn y cylchro rhwng gyfredol, 1. Botwm ar gyfer mewnbyniad, 2. Rhestr o eriau yn uchod i'r testyn lwch. Wel, dwi'n meddwl mae'r hwn wedi ei cwblhawyd, felly rydyn ni'n gallu troi y stanch neu hunch i dyddiad fel hyn, ac wedyn i'w symud i'r adran cwblhawyd fel hyn. A dyna ni i gyd gyfer nawr, ond fel arfer, mae'n bwysig i gefnu fyny neu arbed ar gefn. Felly, i mewn yn yr pregell neu cyfeiriadur ar gyfer yr eddyl neu taflun, dyn wedi dewis bwbyn ffeil, ac nawr rwy'n pwyso ar y botwm rheoli gyda'r lythren ec i alsgrifio, ac wedyn y botwm amgen gyda'r lythren D i forillio i'r gyrwyr D ar gyfer yr ffon cof allanol, ac wedyn yr botwm rheoli gyda'r botwm V i bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darllenfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.